Hola, se me había ocurrido venir aquí a la montaña a hacer un vídeo de estos de ASMR relajantes, con sonidos de la naturaleza, los bichicos, los pajaricos y todo eso. Pero no se me había ocurrido que, claro, hace un viento aquí de la hostia. Y me he dado cuenta que el ruido es insoportable. Así que, no sé, ya que he venido voy a grabar algo y os enseño las cosas que me divierten hacer aquí en la montañeja. Para empezar, os voy a enseñar mi supermesa de trabajo. Voy a coger la cámara. He puesto un calcetín, a ver si hace menos ruido, pero ¿qué va? El viento es brutal. Así que nada, aquí tenemos una mesa de trabajo sencilla. No son más que 2 caballetes y una tabla de madera que no estamos utilizando para nada. La tabla en sí es pesada, pero claro, aún así no es suficiente. Entonces lo que hago pues es coger unos yoscos, unas piedras así grandes, y las pongo para hacer peso. Por aquí tengo... O sea, te voy a darle un poquito más de... Así, para que haya más luz. Por aquí tengo unos trozos de mármol. Que esto, claro, yo no sé si lo voy a poder picar. Me gusta picar piedra y tallar madera, que es, no lo había dicho. Esas son 2 cosas que me divierten hacer aquí en el campo, en la montaña. Eso estaría bastante bien, pero al tener una forma tan regular, pues ya no se me ocurre qué más hacerle. Alguna figura, ¿no? O algo así. Mirad, y estos son... Voy a enfocarlo a ver si puedo. Esto de aquí son cacas de un pájaro. Son cacas moradas, porque hay uvas moradas por la zona. Y el tío se infla y nos tiene todo el suelo manchado de caquitas moradas. Tú fíjate la vidorra que se pegan aquí. Mira, voy a enseñaros una de cerca porque esta se ve bastante bien. Es jodido, ¿eh? Es morada como la uva. Tengo que ir cambiando aquí la luminosidad. Y bueno, de momento me tengo aquí un yosco reservado. Este está bastante bien. Madre mía, cómo cambia la luz, ¿eh? Ay, lo que no sé si voy a poder cogerlo con una sola mano porque pesa bastante, mira. Es un pedazo de yosco. Como la copa de un pino. No puedo con una mano. Bueno, y aquí tenemos la mesa de trabajo montada con las 2 piedras grandes y la silla. Es bastante incómoda, la verdad, hasta que tengo una mesa donde te puedas meter hacia adentro, ¿sabes? Puedes estar con las piernas hacia adentro. Aquí no puedes porque, claro, al ser 2 caballetes, o meto las piernas aquí, que no puedo, y aquí tampoco puedo. Voy a hacer una forma aquí de M, rara. Y os quería enseñar pues este tipo de cosas que se pueden hacer aquí. Pues como veis, esto es como una lonchica de madera, ¿no? Que la sacas tú, cortas una rama, le quitas la corteza y luego haces esta especie de rodaja, ¿no? De moneda. Y aquí con esto puedes hacer un llavero o bloques de madera o lo que sea. A mí esta mierda la verdad es que me entretiene un montón. Así que... Y luego, bueno, voy a enseñaros también
La piedra esta es fascinante. A ver si le puedo dar más luz. Quizás si se vea mejor. Esta piedra me encanta. Me encanta porque está hecha como de... es un conglomerado. Voy a intentar dar la vuelta. A ver, que no se me caiga al suelo, que si no la liamos. Y me la ves, esto es pues es un conglomerado de muchas piedras, y todas las piedras aquí están sujetas por esta, no sé si se verá bien, esta especie de sustancia que lo pone todo junto. ¿Lo veis? ¿Es como es la piedra? Pues esta sustancia, como digo yo, esta roca, que es la que une el resto de rocas, cuando le sacas un trozo está súper afilado. Y no es sílex, por lo que he preguntado yo, pero se pueden hacer puntas de flecha bastante afiladas, o sea, saca trozos muy afilados y es alucinante. Voy a ver si os enseño las herramientas y tal, y le sacamos, por ejemplo, un par de trozos a esto. Tengo ya varios trozos ahí, os lo voy a enseñar ahora, pero bueno, a ver si puedo sacar algún trozo y no sé, quizá os gusten los sonidos de picar piedra. Lo que sí que no os va a gustar nada es el sonido de ensordecedor del viento. Voy a enseñar aquí unas punticas de flecha que he sacado. A ver, más luz, por favor. Gracias. A ver, voy a elegir esta de aquí, por ejemplo. Mira, esta tiene ya bastante pinta de flecha. Punta de flecha. Tiene ya casi la forma. Y como veis está súper... a ver, acercar esto. Está súper afilado. En los momentos en los que no hay vientos está bien, pero cuando hay... A ver, voy a buscar este trozo de aquí. Fíjate, esto está afiladísimo. Esto puedes aquí afeitarte. Tanto no, pero bueno, si lo afilarás a posta, sí. Si lo afilarás a saco y lo dejarás súper cortante. Mira, si es que parece un hacha. Lo ves así, ¿verdad? Y es esto. Esta es la parte que os digo yo. Esta parte sí que es como más suave. Es genial, o sea, es la parte que se queda más afilada. Eso sí, sueltan un montón de trocitos. Vale, voy a coger las herramientas y ahora os enseño. Ay, casi me pego las rodillicas. Bueno, lo normal sería empezar un vídeo diciendo: este es mi cincel del 10, este es mi martillo del no sé qué, pero yo en realidad no soy tan sofisticado. A mí lo que me gusta es pegar hostias a las rocas y ya está. Entonces, bueno, aquí sí que tengo medidas. El martillo pesa exactamente 1 kilo. Y no se llama martillo, se llama maceta. Aquí tiene una parte de plástico. Bueno, pues este es el cincel y el martillo que utilizo para picar la piedra y darle forma.
En este caso lo que estoy haciendo con esta piedra, más que darle forma, pues es aprovechar la parte esta que os digo que se parece al sílex para sacar trozos afilados y luego hacer punticas de flecha o algo así. No sé, ya veré lo que hago, seguro que algo se me ocurre. La verdad es que me quedé súper contento cuando la encontré porque no hay muchos... No hay muchos tipos de esta roca en concreto por aquí. O sea, tiene que haber más, obviamente, ¿no? Pero yo por lo menos no me encuentro todos los días. Me encuentro más de este tipo. No sé si se ve en la toma, pero ese tipo me encuentro más. Y esta es interesante porque la piedra esta tiene como marcas. No sé si es que serán fósiles o alguna historia así. A ver, tengo que ir mirando que esto sigue grabando porque solo tengo 12 minutos por toma. ¿Se ve bien? Sí, se ve bien. Ay, bueno, vamos a ver si le puedo sacar alguna lasca aquí a la piedra. Si pudiera sujetarlo, pues sería todo más fácil, ¿no? Porque tú, por ejemplo, si das un golpecito aquí en la esquina, al no estar sujeta, siempre va a estar... Tus golpes la piedra no absorbe bien la fuerza de tus golpes. Entonces estás un poco ahí haciendo el tonto. Tienes que buscarte sitios en los que sepas que con un par de golpecitos se va a desprender la piedra. Aquí estoy viendo un trozo que a lo mejor... Y luego hay que protegerse siempre los ojos, porque los trocitos de piedra salen disparados. Mira, aquí me ha salido un trozo bastante afilado, bastante guay. Muy fino a lo mejor. Todos tienen estas cosas negras aquí por dentro que... No sé si es que... De verdad son como restos de plantas o algo así. No sé. Y nada, la lasca esta que sale, si me gusta, pues me la guardo para aprovecharla. A mí me relaja mucho estar aquí y hacer esto, y entonces he pensado que quizá verlo en vídeo pues también sería relajante. Pero no he pensado yo, inocente de mí, que claro, el viento que hace aquí pues como que no, ¿verdad? No me va a dejar hacer nada. Luego esta mesa, claro, hay que vigilar que no se te vaya ni para un lado ni para otro, porque si se te cae encima del pie, hasta luego, ¿sabes? Aquí ha salido una mini lasca, pero claro, no es suficientemente grande. Voy a ponerlo aquí por este lado, porque aquí a lo mejor sí que lo puedo sacar. ¿Sabes? Como ayer ya la estuve quitando varios trozos, pues lo mismo, al ir perdiendo peso y tal, pues tiene menos estabilidad. Nada, es que aquí se me va. Intentar que el calcetín que he puesto aquí no se meta dentro de lo que es la estera. Si puedo. Es que el viento se vuelve aquí súper loco, súper agresivo, de repente. Yo lo voy a esclavar también que se te queda dentro el pico y todo, el cincel. Voy a intentar sacarle un par de trozos más, a ver si consigo. Aquí este trozo, por ejemplo, parece que no es exactamente el mismo tipo de piedra.
Si es que ya esta piedra ya viene como... todos los bordes están súper afilados. Ya de por sí. Es un gusto darle hostiejas a esto. Luego mirad lo que tiene aquí en medio. Esto no sé si se lo puedo sacar. A ver. Es como un huevo Kinder, porque no sabes aquí lo que te va a salir. Si te va a salir un mineral chulo o si te va a salir un fósil. La verdad es que esta piedra que he encontrado es jodidamente fascinante. Está enterrada, tiene un color bonito. No sé exactamente lo que será. Fíjate que a lo mejor la podemos sacar y vemos lo que es. No voy a saber el nombre, pero esta parte parece que está afuera. Esta parte parece que está integrada aquí a la cosa esta, a la masa esta de... Le veo ya unas líneas. Oh. Parece que no, pero la maceta de 1 kilo cansa. Está difícil, está bastante enterrada. Está bastante enterrada. Tiene todo tipo de piedras, piedras que tienen aquí un montón de óxido. Están muy rojas. Luego tiene las típicas que hay por aquí por la zona, pero como muy aplanadas y muy lisas. Una pasada. Muy chula. Nah, aquí imposible. Claro, a lo mejor es que la estaba yo picando por el otro lado, me acabo de acordar. Estaba yo picando por aquí, claro. Por aquí se sostiene más. La verdad es que aquí hay menos... está menos expuesta la parte esta que me gusta a mí. Pero también sirve. Mira, aquí por ejemplo... estuve limpiando también. Les puedes dar forma, puedes aplanar, ir quitándole con mucha paciencia, aplanarla hasta darle una forma. Poco a poco van saliendo las lascas. Pero es que esto no está ya tan
El otro lado está más expuesto, el otro lado me gusta más. El otro lado parece que es como que lo han golpeado y es el lado interno de la piedra. Y este es el lado que estaba afuera. Esto es principalmente lo que utilizo para la madera. Busco ramas por ahí, si están sueltas me las llevo, si no pues te metes en el bosque y buscas algún pino por ahí que esté alejado, le cortas una buena rama. Luego suelo utilizar un gato, un sargento, no sé cómo lo llaman esto, para sujetar los trozos de madera. Y por supuesto la sierra, no puede faltar, tener una buena sierra. Esto está bien para troncos gruesos, medios gruesos. Y si tienes una sierra de estas que son finas, no sé cómo las llaman, que son así mucho más finitas, pues eso para cortar cositas más pequeñas está bien. Pero bueno, con esto te puedes apañar. Esto te sirve para todo. Y esto pues no sé lo que le voy a hacer, la verdad. Había pensado que estaría bien hacer una figura de madera que no fuera complicada. Y lo que quería hacer era toda la parte de en medio hacerla más fina. Y luego las partes de aquí hacer como dos bolicas. No tiene así ningún sentido particular, simplemente es por... no sé, me motiva a hacer cosas de estas con la madera. Esto es pino, lo he pelado con el formón, con mucha paciencia. Voy a enseñar cómo lo hago. A ver, voy a ver que la cámara se ve. Bien. Sí. Creo que lo voy a poner más cerca. Vamos a empezar por este lado, por ejemplo. Nosotros lo ponemos aquí a la altura que queremos. Y entre el peso de las dos piedras enormes y la sujeción de la mesa y el gato, pues espero que no se me vaya. Nunca me ha pasado que se me caiga la mesa. Sí que tienes que estar vigilando a ver que no se te mueva mucho y tal, pero en principio esto está todo seguro. Y nada, con el formón simplemente con las dos manos vamos pasando y le vamos sacando lonchas a la madera, así, poco a poco, hasta que conseguimos la forma que queremos. Lo normal no es utilizar solo un formón, como estoy haciendo yo. Lo normal es utilizar gubias, navajas y otras herramientas para agilizar el proceso. Pero bueno, de momento solo tengo un kit de formones y tengo dos lijas también. Las lijas están muy bien para cuando tienes una protuberancia y la quieres de alguna manera segar así a lo vasto. Está bastante bien. Y nada, como veis la madera de pino es súper blandita.
Bueno, depende del trozo que pilles también. Estos nudos son súper duros. Toda la parte de los nudos. A ver cómo se ve desde aquí. Joder, qué suerte tengo yo con el viento, ¿eh? Ay. Pues nada, voy a ir quitándole. Esto, aunque sea madera, hay que hacerlo con guantes también, porque de vez en cuando se te puede escapar así el formón, como veis, y chocarte aquí o con el hierro este y uff, te quedas amargo. Te quedas amargo de verdad. Otra vez se me ha metido el calcetín dentro de la cena. Y encima tampoco me está ayudando mucho el calcetín, ¿verdad? Porque el viento se sigue escuchando igual. Voy a intentar hacer virutas gruesas, a ver si puedo aplanar esto un poquito por aquí. No suelo tener muchos aviones. Lo justo acaba de pasar una hora. Ahora, por ejemplo, se me acaba de mover la mesa. Lo voy a ajustar un poco. Ay. Algún día me compraré guantes y unas gafas protectoras, porque vale la pena, de verdad, vale la pena. Me he hecho ya alguna heridilla de vez en cuando. Es un poco, te sientes un poco tonto, porque la verdad es que es bastante evitable. El truco es mantener un pulso firme, hacer una fuerza que sea relativamente igual todo el rato y saber hundir y sacar el formón de manera que la loncha empiece y acabe donde tú quieras exactamente. Se queda de liso que da un gustito. Ay. Con todo lo grande que es el campo y se me tiene que meter una mosca en el ojo. Es un trozo demasiado grande, es mucho más difícil. Ya os digo, mucho más rápido y más fácil si se sacan lascas pequeñitas. Pero a mí no me está saliendo bien hoy. Pues a mí se me está pelando aquí de una manera que no me gusta. Ahora ya me pela un poco aquí la carne. Hay que ponerse guantes, sin duda. Es impepinable para esto.
Muchas veces utilizo impepinable y no me queda claro a mí que esté haciendo un buen uso de la palabra. Y aquí está como un poco astillada. Si lo tengo que arrancar yo con la mano, ya no es una buena lasca. Si el nudo este se va quedando cada vez. Aquí afuera esto lo lijaré o lo cortaré, una de dos. Podría cortarlo por aquí. Aquí ya es un trozo más o menos regular.